Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Qala rahimahullah wa amma sababu tsani wa huwa hubbuhu man ahsana ilaihi fawasahu bimalihi wa latafahu bikalamihi wa amaddahu bima'unatihi wa intadaba linusratihi wa qam'i a'daihi wa qama bidabi syarril asrari anhu wa intahadha wasilatan ila jami' hududihi wa aghradihi fi nafsihi wa awladihi wa aqaribihi fa inna mahbulna hanalat inda wa hadhi ba'in yaqtadi an la yuhibba illa Allah ta'ala. Bermula sabab cinta yang kelima, yang kedua daripada lima. Kalau cinta yang pertama sababnya yaitu cinta akan diri sendiri, cinta lawan awak. Karena awak ini ciptaan Allah. Selain daripada ciptaan Allah, awak ini pula mengandung rahasia Allah, yaitu menjadi kenyataan bagi wujudnya Allah atau menjadi kenyataan bagi zatnya Allah. Sifat tujuh kita ini, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam, menjadi kenyataan bagi sifat ma'ani daripada sifat ma'ani Allah. Kemudian nama kita ini menjadi kenyataan bagi asmanya Allah. Kemudian gawian kita menjadi kenyataan bagi af'alnya Allah. Wasqana'tuka li nafsi, itu dalil bahwasanya kita ini, zat kita ini jadi mazhar kenyataan bagi zat Allah. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, ini dalil bahwasanya zat kita dan sifat tujuh kita yang baru ini adalah menjadi mazhar bagi zat dan sifat Allah yang qadim itu. Nah, dari karena itulah kita cinta kepada diri kita. Sedangkan diri kita yang mengandung rahasia Allah itu ciptaan Allah. Jadi pada hakikatnya kita itu mencintai Allah, tidak terdinding lagi kepada diri. Sebab diri kita ini ciptaan Allah. Kalau orang mencintai ciptaan Allah, sama dengan mencintai si penciptanya. Paham? Itu sudah jumlahnya. Nah, itulah sabab yang pertama daripada cintanya seseorang yang mukmin kepada Allah, yang disebut dalam Al-Quran, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang beriman itu yang paling dicintainya hanya Allah. Nomor dua, sabab cinta itu cinta seseorang manusia kepada orang lain yang berbuat kebaikan orang lain itu kepada si-nya. Ini sudah jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, menjadi tradisi tabiat. Setiap hati manusia itu mesti cinta kepada siapa yang berbuat baik kepadanya. Jangankan manusia punya akal, kucing aja nang kada berakal, apabila inya itu tahu bahwanya si anang ini ngajin membari lon ini iwak, umana ngaran kucing tadi hingga dihiganya aja, dihiga suanang itu ngiau dihiga suanang, kadang-kadang menjilat ke batis suanang, kadang-kadang basuh, karena si kucing ini nang kaya berakal.
bahwa yang rajin memberi tulang adalah suanang. Sebaliknya apabila ada acil lain pada suanang, bawakan parang ibang balapok, si kucing ini mendengar sesiut acil aja buka sudah, walaupun tafaddan waliyadal qalbi lam qabtu min hawli, bukan. Apalagi manusia amun nang sing sedikit-sedikit sodok kadang mengawalinya lagi ya, orang kadang waninya beparah. Nah, jadi sebab nang kedua daripada lima daripada sebab cinta, yaitu lantaran orang itu berbuat baik kepada kita. Macam apa berbuat baiknya? Fawasahu, maka menyampaikan orang itu kepadanya, bimalihi dengan harta, walaqafahu bikalamihi, memandiri dengan lamah lembut. Ujar bahasa ini tak marayu, duit dibalik, panderan marayu. Dua macam itu aja dulu, lamun manusia tak ada bisi akal, jingkar itu kan. Ditambah pula wa amaddahu bima'unatif, terus-terusan menolong ia akan dia dengan bantuan lainnya. Mendiriakan, malawas akan berdiri, menulungi ingatan waktu berdiri, menulungi membaca Fatihah dan ayat, menulungi tumakninah di waktu berdiri, menulungi ingatan berdiri. Ini adalah mazhar bagi alifnya Allah, lamun lurung tauhid. Berdiri betul ini adalah isyarat daripada alif Ahmad, lamun jalan musyahadah Nur Muhammad. Ini waktu sembahyang arif, sembahyang orang yang wali. Mengangkat tangan ulang sambil membaca Allahu Akbar. Di situ nampaklah kibriya dan azamah dan jalannya, kebesarannya. Kebesaran Allah itu yaitu di dalam la haula wala quwata. Kalau kita ditanya oleh orang macam apa caranya mengetahui kebesaran Allah, yaitu bahwa setiap jirim adalah tidak kosong daripada gerak dan diam. Paham? Sedangkan jirim itu tidak bisa bergerak berdiam kecuali Allah. La tataharraku darratun illa biidznillah. Mafhum mukhalafahnya la tatasakkanu darratun illa biidznillah. Nah, apabila bergerak di situ jelas jalal kebesaran Allah. Apabila berdiam jelas di situ jalal Allah. Maka sembahyang itu terdiri atas dua. Pertama gerak, kedua diam. Gerak hati disebut niat. Gerak anggota disebut af'al, rukun fi'li. Gerak lidah disebut rukun qauli.
Ya kan? Tumaknina adalah diam. Berarti sembahyang ini gerak dan diam. Kalau gerak dan diam ini menunjukkan jalalullah, maka itulah nyatanya jalalullah. Nah, inilah yang dipandang oleh Rasulullah. Isi daripada sembahyang yaitu jalalullah, wa juli'at qurratu 'aini fis shalah wa lam yaqul bis shalah. Paham? Masuk saya yang kedua. Ihsan daripada Allah, kebaikan daripada Allah, memberi kita harta, memberi kita dengan kalamnya Al-Quran yang paling bagus. Wa man asdaqu minallahi qila, wa man asdaqu apa? Ya hadisa. Itu kalamnya itu macam Allah latif. Nah, kemudian bantuan lainnya pulang. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Pulang. Nah, di sini kalau bantuan-bantuan Allah, barian-barian Allah, inilah yang disebut oleh Arif dengan sifat jamalullah. Jamalullah. Kalau jalalullah tadi yaitu di dalam gerak dan diam, bantuan lainnya seperti pakaian, sajadah, tasbih, alat-alat sembahyang kita, di sini jamalullah. Oleh sebab itu kita disuruh hendak sembahyang itu pakaian yang bagus. Khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Ambil pakaian yang bagus-bagus tatkala menuju masjid. Hendak sembahyang artinya. Karena di sini adalah ihsan atau jamalullah. Kalau disatukan antara jalal dengan jamal, dikumpul, maka itulah yang disebut kamalullah. Silakan dicatat. Silakan. Nang mengumpul jalal dan jamal ini hanya yang paling sempurna satu orang saja, junjungan kita Rasulullah SAW. Walihada, karena inilah summiya sallallahu alaihi wasallam bil insanil kamil la ghairuh. Hanya satu insanul kamil, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita disuruh membaca sholawat dan salam kepada baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah salawat kepada baginda Rasulullah SAW itu ada pertanyaan. Apakah Rasulullah SAW itu menghajatkan salawat kita? Jawabnya tidak. Apakah dalilnya, apakah ilatnya? Karena Rasulullah SAW itu terus-terusan diberi salawat oleh Allah Ta'ala. Dalam arti terus-terusan, yang lain daripada Allah Ta'ala tidak diberi lowongan kesempatan untuk bersalawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yusallun fi'il mudhari tufidud dawam. Paham kan? Jadi Rasulullah SAW itu tidak menghajatkan salawatnya orang lain, karena Allah Ta'ala terus-terusan bersalawat kepada beliau. Apa artinya? Artinya kalau orang lain itu bersalawat kepada Rasulullah, itu hasil salawat itu bukan untuk Rasulullah, untuk diri yang membaca salawat itu. Sama dengan orang bisi sentar, kemudian dipiciknya ditujukannya kepada cermin,
maka cahaya senternya itu kembali kepada dirinya, bukan menambah cahaya nambi cermin, bahkan cahaya itu kembali kepada diri si yang menyintar. Paham? Jadi berarti orang yang membaca salawat itu dia membaca salawat untuk dirinya, bukan untuk Nabi Muhammad. Nah disinilah apabila orang cinta kepada dirinya nang seaslinya, niscaya salawat pada sing putusan. Karena nang sebenar-benar dirinya adalah yang disebut Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Di dalam sini ada rahasia lagi. Nang kada boleh dibuka di tengah orang beranak. Nang kada boleh dibuka di tengah orang beranak, nang kada kawan. Nang kada tiga mata. Nah disinilah nang banyak sasar. Nang banyak sasar di sini nih. Nang bada duaan aja. Sekali sasar. Nah ini yang banyak maka dadakan nang bujur, baik juga nang bujur. Nang bujur tetap bujur, nang salah tetap salah. Mana dua banyak nang bujur nang salah, 72 nang salah. Nang bujur sebut ini aja. Nah, nang ngajin bada duaan nang bunyi berahasiaan. Nah, masuk neraka aja habis banyak sasar. Oleh sebab itu untuk mencapai keselamatan lalu disebut kaidah li'annal ilmal mu'tabar huwa mattasal sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu nang kawa dipegang yaitu sanadnya itu basambung. Guru ayan mengambil lon hudari mengambil lon zaini mengambil lon irsad mengambil lon mu'ad mengambil lon habib mengambil lon sini sampai ke Rasulullah. An. Istilah motor nang suratnya itu motor ini dari pabrik turun kemari sampai kayak. Jadi aman disetir sendirian, aman membawa penumpang. Tatkala razia diperiksa suratnya bujur, ada surat motor tuntangan. Nah di sini duduknya man alladzi yashfa'u indahu la bi'idznih. Jadi jelas apabila balum idzil itu semuanya sasar. Itu aja sudah untung. Kada kau bertanggung jawab lawan penumpang. Kada kau bertanggung jawab. Suratnya kada komplit. Maka ditinggal orang motornya itu di kantor polisi, buliknya berjalan. Itu namanya syafaat. Syafaat hidup.
Ini kemudian wakom i'adaihi, segala macam bahaya selalu dijauhkannya oleh Tuhan tadi. Pertama, dibaliknya duit. Yang kedua, pandarnya lembut. Kenapa pandarnya? Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Innahu huwal ghafurur rahim. Bahwa pulang. Nah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. At-taibu habibullah. Macam-macam. Mana sudah duit dikiriminya kita. Kadang-kadang kita kada sempat menerima, yaitu kita masih dalam paruh. Abah kita sugih, mati mendadak, kita dalam paruh. Mewaris kada? Mewaris. Diperiksa lawan empatir. Ada dipasang empatir sini nah. Diperiksa sekalinya berpalir. Napa artinya? Laki-laki. Asobah binafsih. Artinya pukut kuliling. Sekali keluar bujur jua babun tut. Empatirnya pas. Empatir keluarnya ada dipasang di parut perbinian tuh mengetahui laki-laki kebini-bini apa komputer ya. Mun kada dilajari kada tahu wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'azima. Komputer. Nah, gitu. Masya Allah. Oh, ini lampunya pina sambung. Ya jamalan qad tajalla. Jamaah dengan jalal berkumpul jadi kamal. Lain guru kamal yang di belakang sini lain. Itu bakas datang di Malaysia. Kalau sudah sampai derajat kamal, insanul kamil, yang biasa wali turunan Rasulullah. Waliullah nang dzurriyyat Rasulullah biasa dibari jua kamal. Karena inya juzuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu bahagialah bagi orang yang ketujuh memutalaahi, membaca kitab yang karangannya adalah dzurriyyat Rasulullah. Di situ mengandung mahabbah kepada ahlul bait. Nang hukumnya qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddah fil qurba. Apalagi kitabnya nang mengarang itu dzurriyyat, nang tukang bacanya pulang dzurriyyat. Subhanallahil hissan wa maknan sama sekali. Nang disebut ulah Nabi, al-walad juz'un minal walid, faman ta'allaqa bil juz'i faqad ta'allaqa bil kulli. Sesudah duit dikirimi Allah Ta'ala dan kata-kata lemah lembut pulang, kemudian dibantu dengan yang lain-lain lagi, kemudian wantadabali nusratih, segeralah ia menolonginya.
segera menolonginya. Jika hendak tahu segera menolongi. Tatkala nyamuk baluman sampai ke pipi kita, tangan kita langsung menempeleng, iya kan? Nyamuknya bukan yang kena siapa? Pipi seorang jua. Itu saking cepatnya tulungan Tuhan tadi, ya kan? Lalat ngerengong diulahkan Tuhan semprotan, buka lalatnya. Ini termasuk daripada takrir intadadali nusrati. Ular jauh-jauh ada nangan kita ya nek, bukanya mencicing buka batis. Coba yakannya batis kalau kau buka, tercegal sekali. Nah, apa ada sawahnya 8 meter. Pada lilitnya, pada pagar karut. Tuhan menolong. Dari umur berapa kita sampai sekarang 60-an karat sudah. Bantuan Tuhan kada kau dihitung lebar kita. Duit aja berapa Tuhan memberi sudah kita kada menghitungi pang. Ya kada dihitungi lah umatan bahari, dihitungi masuknya duit sekian berapa sudah nolnya. Limbah itu pulang membaca Quran, mendengar membaca Quran, pulang berapa bantuan Tuhan dengan kalamnya. Kemudian nang lain-lainnya pulang. Nak makan nang nyaman, ada orang berjual duitnya, ada nukar. Sakit parut ya nih, ada jambannya. Sampai ke jamban pulang mau berbuka burit. Coba ya kayaknya buritnya kada mau berbuka. Lurung mana keluar tahe? Lurung muntong. Itu ngarannya barang-barang. Lain manusia. Maka sakara karas tahi. Gaguntingnya itu iru-iru burit itu lama benar. Mbahnya bekantup itu na pagat. Ayat pajak harusnya tahi pagat tuh bang. Iru-iru burit itu kekuasaan Tuhan. Anak bakame minta juga pulang. Anak bakame menyepak ke jamban situ. Kalau kau membuka kekerannya dulu ada, apalagi membuka kuncinya, bakunci hitam tak ada. Ya kanya bakunci, kuncinya hilang macam apa? Bakame di hidung, cor bakame, tahu lagi ya. Apalagi di Padang, hari datang panas cor, ujar samut, apa ini? Gurugum kadada, hujan kadada maka baah, bakajutan. Sekalinya suanang bakame. Oleh sebab itu makruh bakame di tanah nang belah. Kalau tanah itu belah, artinya pecah itu nah bakame di situ makruh hukumnya. Samut kesian ya di dalam situ beli. Tapi ini samut nek. Timbul masin aja yang biasa hujan. Anu hujan ada masin kayak ini. Itu kisah bakami behera, Tuhan menolongnya kan. Kalau bang bakami itu terus-terusan pulang behera terus-terusan bahera aja bakami aja rumah di jamban aja kada sampai lagi ke atas hilang. Ya kan, tang ada ampih aja behera. Kepalanya tertinggal. Nyata itu kepalanya 2 di atas dan di belakang. Among kada danang di belakang ini kan behera terus-terusan. Nya ada kepalanya tuh ada betukul nih tuh menahannya di sebelah ilu itu tahan tuh. Jadi tahin nang dulu ini kada mau keluar ada waktunya pulang. Pas kena waktu ini menunjul lain tuh menunjul
Iya kepala tahi ini nang menilenyak. Dia itu hendak membunuh raja nang jalim. Ada kisah tuh rajanya jolim benar kafir. Jadi jernya no kepala tahi. Kada kita bersatu nih membunuh nang jalim nang. Iya wae kelelawar. Kelelawar. Kodok. Buaya. Nyawalah tugas masing-masing laksanakan. Kita nih kada nyaman bisi pemimpin nang jalim ini. Kalau kita bunuh aja sudah. Apa akalnya? Kodok, yang minta ujian lah. Nggih. Yuk, mulai. Kodok. Lo ujiannya. Kelawar. Karena malam lah menyerajanya. Baciti. Hendak ke jamban. Pajahi lampunya. Mencolok aja nih. Jalan kelawar. Raja nih keluar nggak kami tengah malam. Kelawar datang, pak di kibarnya pajah. Mbahnya pajah itu tajajak kepala tahi. Lenyak kepala tahi. Telingsir, licin gila. Lu buaya yang menyambarnya, lu mati ya raja tadi. Nah, jadi hasil maksud. Jadi dia kelawar kepala tahi. Jalur buaya kepala tahi. Ujar kodok komandan. Biar di mana? Nih, udah lainnya tawakannya Pak. Jadi korban sampai hancur demi untuk nahi mungkar. Kepala tahi. Tubuh rubahnya berkisah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kisah kepala tahi. Esokan merdei kepala tahi bukan benar. Cuma kisah. Nah kami itu juga guru dari mengatakan senyum seksinya. Wa qam'i a'daihi, Allah Ta'ala pulang mempertahankan daripada gangguan musuh-musuh kita. Ya. Pembahasan sawi ini kita nih alhamdulillah ya Allah. Nang sarik lawan kita banyak kalau baik kamu tahu lah orang yang menuntut ilmu ini paling disariki oleh iblis. Hantu bangjar sama aja. Tapi selamat aja lah sampai yang sudah para ihmil kita nih ihmil karena mampusnya aja lagi. Menyepajak lampunya bisa aja, menyepajak bisa aja. Kelawar niup, habis aja. Wa qama bidak irsyadil asran anhu, Allah Ta'ala sendirian menghilangkan segala kejahatan orang-orang yang jahat daripada dirinya si manusia tadi. Iya kan? Wa antahadha wasilatan ila jami' hududihi wa aghrabihi fi nafsihi wa auladihi wa aqaribihi. Allah Ta'ala itu segera menjadikan wasilah untuk tercapai seluruh apa keinginan kita dan maksud-maksud kita, baik keinginan diri sendiri maupun untuk anak buah maupun untuk keluarga kita. Kalau kita hitung, masya Allah,
bantuan Tuhan terhadap kita, terhadap bini kita, anak kita, keluarga kita, subhanallah ya Allah. Kalau kau dihitung. Nah, maka Allah Ta'ala yang sifatnya demikian, fa innahu mahbubun la mahalata indah. Ini kadada akalnya lagi yang menolak. Pasti hati kita itu jatuh cinta kepada zat Allah Ta'ala itu tadi. Pasti asal hati ada, akal ada. Ya kalau akalnya nih Pak, punya kada akal, biar yang kayak mapa, biar orang yang kayak mapa baiknya, mun akal kada ada, ya kan? Kada tahunya batu tak, batu ikan berbuat baik orang batu itu, inya kada berakal batu tu, tahu apa adanya. Harayan kucing. Wahada bi'ainihi yaqtadi alla yuhibba illallah ta'ala. Nah, kalau kita pandang secara sadar, samunyaan yang bersifat yang bagus yang itu, kada lain hanya Allah saja. Jadi, nang patut dicintai adalah Allah. Adapun makhluk-makhluk nang memberi kita, nang merayu kita, nang membantu kita, nang menghalak kita daripada gangguan musuh, itu adalah kenyataan bagi Allah Ta'ala atau wasilah. Ya kan? Nang kita disuruh cuma berterima kasih, lamun syukurnya kepada Allah. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Ya kan? Nah. Tapi misalnya lah duit dibarinya, pander lembut, lamah lembut, begitu makanan minuman disuruhinya, ada yang hendak mengambil iwak kita, kucing dijauhkannya, ada manusia pula hendak menumbak di tangatinya. Cuma kita ini ada dilajarinya, nang bahwasanya nah unda nang berbuat baik itu ngaran unda si ano ya kayaknya kada memberi pelajaran ma'rifat itu di mapa kita hendak tahu lagi lalu ditimbang ilmu pelajarannya lawan duit nang dibantu akan nyerang kita, mana dua bagus ilmunya. Apalagi ilmu dilajarinya, duit pulang dikirinya, kada duanya. Antara ilmu dan duit itu, Sayyidina Ali ditakuni oleh orang. Ali, ilmu ke Abdul harta kaja Sayyidina Abdul ilmu, napa dalilnya? Ilmu memelihara engkau, ujur. Kita sembahyang ada ilmunya, sok sembahyang kita. Coba lamunnya kada ada ilmunya sembahyang, kada sok. Mahadapnya aja ke situ. Ada ke kiblat di mapa, hanya kada ada ilmunya. Hah? Sujud syukur salawat handap. Bakas tak kami ulang. Ini kayak orang main tinju. Tak kami waktu menghantam KO menang rakaat pertama ujar. Ronde pertama sujud syukur nang dihadapinya kada Baitullah wasit salawat handap datang di mana sok nya ilmunya kada ada. Jadi al ilmu yahrusuka, ilmu itu memelihara ikan. Wal malu anta tahrusuhu, kamu harta kita menjagainya.
Bilang pemakaman ada karuan goreng. Busia. Apalagi dapat emas nang bunyi sepikul. Ya Allah, dapat intan 70 karat saja. Minta simpaniakan lawan. Emangnya di bulan ada coklat. Datang pulang si Kong Ali, ilmu kaharat, harta kaharat, ilmu pada harta. Napa dalilnya? Ujar Sayyidina Ali, ilmu itu warisan nabi-nabi. Kalau harta itu warisan Karun, Fir'aun, Saddad. Matinya lamun manusia kebanyakan harta, ilmunya kedada. Lalu aja Saddad, Maddad, Fir'aun, Raun, Haman, benyaman. Menjaganya ngalih. Seorang yang menjaganya, disuruhnya menjaga, iya kan? Diandak di bank, banknya bangkrut. Diandak di bank, niatan kan saja aku menyelamatkan duit andak di bank. Sekali hendak mengambil ujar bank, berapa nyawa hendak? 1 juta, dah seperapat saja ujar bank. Kenapa jadi seperapat saja? Udah habis juga. Jadi kata kawan munjuk nang saapa ujar kita itu kata kau dibatasinya. Inya bangkrut juga. Apalagi diampihi orang nyata-nyata bangkrut kata baginnya. Udah kisah lagi. Matres lalu ngarangnya mau apa? Hah? Nah stres ya nah dilajar-lajarkan loh. Harta. Datang pulang si Kong harta kah Abdul ilmu kah? Ilmu jasina Ale. Apa dalilnya? Ilmu jasina Ali apabila dilajarakan bertambah. Ya kalau ayo kamu alif aja sebiji kita lajarakan nang belajar 100 jadi berapanya? Jadi 100 alif itu berkurang lah. Bertambah pulang karena murid kita nang lain bertambah aja. Lamun duit bisa 100 juta. Datang orang minta bari 1 juta, datang sampai 100 ikong. Hah? Golak jarak. Nah itu di sini Abdul ilmu daripada harta. Sudah tahu aja ilmu tak Abdul daripada harta. Kenapa juriat kalampayan ini jadi kereta api berhimat nuntut ilmu? Maka tahu aja sudah datuk seorang tu alim. Sudah dipadahkan aja apabila abahnya soleh, anaknya Umar, orang mak nyambat, Umar ben soleh. Lamun abahnya nakal, Umar ben nakal jadinya. Ditulis ulang dalam wasiat, ya kan? Arwah Haji Abdurrahman Siddiq Safar sebelum hamba meneruskan perjalanan riwayat hidup Maulana Syekh Muhammad Asrar Banjari, saya minta kalian wasiatkan kepada semua dzurriyyat kelampaian dan lainnya supaya bersungguh-sungguh menuntut ilmu yang bermanfaat. Karena sepanjang dapat hamba tidak ada pangkat yang paling tinggi sesudah Nabi selain daripada ulama.
Fa innahu law arafa haqqal ma'rifah la alima anna musina ilaihi wallahu ta'ala faqat. Karena manusia apabila sudah mengetahui bahwasanya nang babuat baik itu adalah Allah, karena manusia ini adalah la haula wala quwata, niscaya hatinya itu cinta kepada Allah. Kalau cinta kepada diri, nang maulah diri siapa? Allah. Nah ini jalannya mestinya cinta kepada siapa? Kepada Allah juga. Kalau cinta misalnya karena barian-barian orang, senang karena membari siapa? Allah juga. Kenapa cinta ke lain? Dua sudah sababnya. Fa'amma an wa uisani ila kulli abidihi falastu a'udduha idlaisa yuhitu biha hasu hasirin kama qala ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Adapun kalau masalah satu persatunya kebaikan Allah kepada kita, maka kami kadang bakal menyebutkan di dalam kitab ini, karena Tuhan sendiri sudah memadahkan nyawa kada kawa mahitungnya daripada banyaknya nikmat Tuhan tadi. Lalu sambungan ayat tadi, innal insan la zalumun kafar. Artinya manusia ini kada bersifat adil dan manusia ini kada bersyukur. Ya kan? Nang bersyukur lawan Tuhan, nang ingat bahwa nang memberi ini Tuhan, lalu cinta lawan Tuhan sedih, wa qalilun min ibadillah. Oleh sebab itu apabila orang dapat maqam syukur, tidak ada lagi duka cita. Jadi orang nang kada duka cita itu sedikit, nang banyak itu orang nang duka cita, karena inya kafar tadi, artinya kada menyukuri kebaikan Tuhan, kada menghitung nang nyaman, nang dihitungnya nang sakitnya aja. Menghitung nang sakit, kawalah ucap alhamdulillah. Aikam minum kopi susu aja merahatan nang panas nito, kawa ka ucap alhamdulillah. Kalau kawa panas aja. Nah, kalinya kawa alhamdulillah apa? Coba lamunnya nang artinya nang di tengah padang pukul 12 nito. Ada banyu niur anom pulang dikarik. Ya kan buat riset sirup basusu pulang. Es bebuku pulang situ. Bah, kalau kawan lagi ya. Lampunya bukakan lawangnya berataan libur angin. Sarawak pacul dulu. Bah, nyemang minum itu lagi ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tadinya ingat kenapa lagi alhamdulillah. Pengen sebukuan waktu pan syukurnya sebukuan awak. Ya kayak seorang bahari tak kalau kenapa jadi makanan yang nyaman itu dibawa ke lampau. Ya kalau di rumah aja pak makan syukurnya kurang ya. Lamun dibawa ke lampau malas nikmat benar makan. Ya orang bahari tak ke lampau. Nang dibawa kan kenapa kada apa nang dibawa banyunya ya nang tadi es tadi sudah esnya itu banyunya di termos gangan walu aja lon wadi pepuyo. Nah lombok parawit di mau kuit itu aja parakan buntutnya aja wadi itu diambetakan sepiring sudah habis nasi. Gampang aja kan. Sampai seminggu wadi jadi makan iya namun tenang. $300 atasnya bawa anak darah, bawahnya 175.
Masya Allah, orang lahari daripada anak mencari kenyamanan ke Padang, membawa makanan ke Padang di rumah aja. Ya itu tadi Padang dibawa ke Padang nyaman. Yang bahaya. Bejukung bertanya. Ada nang anu lagi membawa pembanaman iwaknya. Pokoknya belum tentu jual lagi. Membawa pembanaman dahulu. Lon minyak nah. Karena sambil banam sambil mapak. Mape. Kalau pina kolehan tambahan nih. Sekalinya kan mancam sang walut. Walhasil wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Apalagi umur kita ini sudah berapa, 60-an para. Banyak banget nikmat Tuhan sudah. Ya kan? Tinggal lagi kita ini masih aja lagi sakit hati. Ya apabila masih sakit hati berarti kada bersyukur tak? Mun orang syukur itu maulah sakit hati. Hah? Orang di dalam nyaman maulah sakit hati. Kada mau. Lain orang-orang di makam sabar. Ini salah banyak. Orang makam sabar itu namanya bisul merantang, gigi anak patah, kepala hibak ketombe, lon burit hibak lon termi. Hah? Orang makam sabar, orang makam syukur nyaman terus, kalau ada sakitnya sekalinya, gigi kada sakit lagi, habis kalau sudah. Waqad asharna ila tarfin minhu fi kitabis syukri ya kala walakinna naqtasirul ana ala bayani anal ihsan lan nasghair mutasawwirin illa bil majaz. Dan sudah aku sampaikan walaupun manusia ini yang menganjuri lawan kita duit dan sebagainya itu majaz kada asli. Nang bujur nang menganjuri itu Allah. Kadang nang bebatis betangan be hidung bematan ini lain. La haula wala quwwata. Wa innamal muhsinu huwallahu ta'ala. Wal nafrid dzalika fiman an'ama 'alaika bi jami' khazainihi wa makkanaka minha litasarrafa fiha kaifa tasha. Fa innaka tadhunnu anna hadzal ihsan minhu wa huwa ghalatun. Hendaklah kita mengira-ngira ada seseorang berbuat baik kepada kita dengan memberi seluruh simpanan-simpanannya, dan ia selalu membebaskan kita untuk mempergunakan isi daripada khazanah itu sekehendak kita. Maka kita itu apabila menyangka bahwa manusia ini nang berbuat baik itu golatun, salahnya kebenaran. Fa innahu innama tamma ihsanuhu bihi wa bimali wa bi qudrati 'alal mal wa bidayatil ba'its law asbil ma ilaika faman alladhi an'ama bi khalqi wa khalaqa ma lahu wa khalqi qudratihi wa khalqi dhilli wa da'iyatihi wa man alladhi habba ilayhi wa sarafa wajhahu ilayka wa alqa fi nafsi an-nasra dini menjab ihsan ilaika. Coba lihat di sini nang maulah inya urang itu nang maulah urang nang maanjuri wadilun kita ni siapa? Tuhan. Nang maulah wadinya itu Bang, nang maulah kan hatinya itu mantar Bang. Nah coba disini nyawa pikiran kita, jangan dipadakan manusia ini. Lamun kita memadahkan dengan hati bahwa manusia ini yang berbuat baik, nah itu tersalah. Ya nang ujar orang baharita sirik jar. Nah sirik jangan ada minta.
Yang di dalam hadis dah man tawadha'a li ghaniyyin sholihin li ghinahu dhahabatul tadinihi. Pakai pak bil ghaniyyi toleh. Ini iman aja. Kilap mata apa? Bangkang kepala. Itu aja lagi. Walaula kullu dzalik lama atau kahabatan min malih ba ya kainya kalah ya kainya sorong tah kalinya hokpan pang mengurangi duitnya ya kan tagal ngaran inya dipaksa Tuhan jiwa ya kalah ha ta'ala ini kan itu sering terjadi sering daripada Tuhan tajalli dengan mu'ti dengan ngarannya mu'ti sebab innallaha yarzuqu man yasha bighairi wa mahma sallallahu alaihi dawaiya wa qarrara fi nafsi anna salahadini aw dunya bi ayu sallima ilaikum malahu kana maqruran muttaran bi taslim la yastati mukhalafatahu fal muhsin walladhi tarrahu laka wa sakhara wa sallallahu alaihi ad-dawaiya al ba'isata al murhiqata mendorong ilal fi'li yaitu Allah wa amma yaduhu tangan orang itu kan tangannya si manusia ini tangannya manusia yang menunjukkan kita nih pawasitatun itu adalah kenyataan yasiru biha ihsanallah ilaih nampaklah kebaikan Tuhan di tangan orang mereka. Nah inilah makna ayat yadullah fawqa aydihim yadullah fawqa aydihim. Semuanya tasawuf itu ada di Quran, ada di hadis. Masa tasawuf itu ulahan aja. Wa sahibul yad mutarrun fi dzalika ittirara majril ma fi jarayadil ma fihi. Fa in taqattahu musinan aw sakartahu min haitsu wa bi nafsin musilun la min haitsu wa sidatun kunta jahilan bi haqiqatil amri. Ringkasnya manusia yang banyak ini tak lain tak bukan seperti banyu nang larut. Apakah banyu itu larut sendirian ataukah Tuhan melarut apa? Nah itu ya. Memang hakikat manusia ini hakikatnya kan banyu. Bahasanya apa? Mimma'in dafiq yakhruju min baini as-sudbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Sama aja di Makkah. Jadi kita ini banyak berdiam aja sudah akal maya. Napa aja yang dilihat ingatakan bahwa jirim digarakakan orang didiamakan orang tapi berdiam aja nang cocok benar ikam di padang atau di hutan
duduk serongan tenan. Bangsa berdua bakawan, jangan di hutan, di masjid Makkah apabila duduk bakawan lawan kawan betate, karena kalau terlihat Baitullah lagi, arwah-arwah bapander aja. Amun hendak juga duduk betate lawan orang nang janggut-janggut panjang-panjang, jadi bahasa kada sama. Aja. Paling-paling hendaknya ya ta inti syababullah ana syababullah aja. Ni intalun sebigi panggilan Arab inti syababullah ana syababullah. Artinya nyawa sebelah udah sebelah. Pokoknya di Masjidil Haram tah kalau kau terlihat lagi lawan Baitullah lamun duduk batatiron kawal bukan derajat. Itu di antara pesan guruku apabila nyawa duduk di Masjidil Haram berpisah jalan kawal sekiranya bapanda gunakan mata memandang Baitullah sebab Baitullah itu isyarat bagi zat Allah. Adapun buncunya itu empat isyarat daripada nafsiyah, ma'ani salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, empat pula. Jadi buncunya empat. Adapun tawat itu isyarat daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. Adapun si kita nang tawat ini adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, perbuatan Tuhan. Jadi perbuatannya ia awak seorang, 7 kulilingnya ini sifat orang, ini urangnya lah, ini bagian yang 20 nafsiyah, salabiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Kayak 7 kabar hari tawaf. Nah iya nang jadi kita nih kada puas-puasnya hendak pulang mana ke si haji. Kenapa? Tang rasa belum tuntung aja lagi haji. Tang ada aja lagi belik nang kosong kada berisi kada berhakikat. Fa innahu la yatasawwaru al-ihsan min al-insan illa ila nafsihi wa al-ihsan la ghairi muhalun min al-makhluqin. Li'annahu la yabdulu ma lahu illa li-gharadin lahu bil badli imma ajilin wa thawabu imma ajilun wa huwa al-minnatu. Awal minnatu saja kita mau utangi budi atau minta balas. Minnah itu minta balas. Wal istisqaru atawa menundukakan, awis sana'u atawa minta sanjungan, wasitu atawa supaya populer masyhur dikenal orang, bisa khai dengan bahwa bersifat sosial. Wal karami sama awjaz di qulubil khalqi ila ta'awul mahabbah, atau supaya orang ini mau mencalonakan inya. Dibalinya dia sekian sikung dibalinya dukung undak ya. Nah kita wa kama annal insan la yulqi malahu fil bahri illa gharadahu fihi fala yulqihi fi yadi insanin illa gharadin lahu fihi wa dalikal gharad wa matlubuhu wa maqsiduhu. Amma anta falasta maqsudan bal yaduka alatun lahu bil qabdi hatta yasula gharadu min adz-dzikri was sana was syukri aw thawabi sababi malihi walau la yulhama dalikal haddi innahu lama nazala an malihi li ajlika aslan albattah fa idan huwa ghairu mustahiqin li syukri wal hubbi min wajhain anu ma'ana muttarun bi taslitil ladawiyya alaihi fala qudrata lahu alal mukhalafa fa wajarin majra khazinil amir fa innahu la yara musinan yasimak khil'atil amir ilal man khala'a alaihi khala'atu memberi pakaian
Li'annahu min jihatil amir mutarun ila ta'am wal imtisal lima yarsumuhu, artinya sudah ditentukan. Wa yaqdiru ala mukhalafati walau khawlahu, jikalau membiarkan al-amir wa nafsahu atas pikirannya lama sallama dalika. Petugas apabila sudah ditugaskan oleh atasannya menganjurkan pakaian seragam, mau tidak mau petugasnya datang mengantarakannya. Kalau petugasnya ya kayaknya kalau ditugaskan maulanya mantara, iya nah rajin kada sampai ke tujuan. Iya tak. Inyanya khallahu dari khallahu, artinya kada digiringi, dibiarkan aja. Maka dari kullu muhsinin law khallahu Allah nafsah lam yadhur habbatan min mali hatta sallata Allahu da'wa alaihi wa alqa fi nafsi annaha dinan wa dunyan kibadlih fabadalahu lidzalik wa tsani annahu muqtadun amma badalahu habb dan huwa awfa innahu ahabbu min badalahu. Nang kedua, manusia itu selain daripada terpaksa menunjuk tadi kalau digerakkan Tuhan, nang kedua inya itu ada pulang bisi pahaman, apabila aku mau melaksanakan sedekah ini niscaya aku dibalas surga. Itu Bang. Padahal nang awam memberi surga itu siapa? Ya Tuhan juga. Wa ahabbu mimma badalahu faqama la yu'addul ba'i musinan li annahu badal bihi wadin wa ahabbu indahu mimma badalahu faqadkal wahib itada sawaba awil hamda was sana ila akhar wa laysa min satri wa ayakun ainan mutamawwalan balil hududu kulluha a'radun a'wadun tastahqirul amwal lu wal a'yanu bil idhafati ilaiha fal isanu bil judi wal judu wa badul mali ingari iwadin wa hatin yarju ilal badir. Nah, ngaran jud itu, jud kan bahasa kitanya ya pemurah lah. Arti pemurah itu yaitu kadada kullu sifatin. Wa dzalika muhalun min ghairillah subhanahu wa ta'ala. Nang membari kadada kullu sifatin itu Allah Ta'ala aja. Wala apabila wa walladhi anama 'alal 'alamin ihsanan ilaihim wa li ajrihim la lihabdin wa gharadin yarju ilaihi fa inna ya ta'ala 'anil aghrad qalabul judi wal ihsan bi haqqi ghairi kadzibun aw majazun wa ma'na fi haqqi ghairi muhalun wa mumtani'un imtina' al-jam'i baina sawad wal bayat wal munfarid bil jud wal ihsan wa tawli wal imtinan. Tawli sama ya, membantu juga. Imtinan memberi fa in kana fi tab'i hubbul muhsin fa yanbaghi alla yuhibbal arifu illa Allah ta'ala aja idil ihsanu min ghairi muhalun bahwa Allah al-mustahiqu li hadhil mahabbah wahdah wa ma ghairuhu fa yastahibbul mahabbah 'ala al-ihsan bi syartil jahli bi al-ihsan wa haqiqatihi wa amma sababus salis wa hum kalamusin katanya kepada engkau. Ini pun penyebab bagi jatuhnya cinta hati kepada orang itu. Misalnya ada dua orang raja, yang satu ahli ibadah, ditambah lagi melaksanakan keadilan, dilaksanakan lagi, ditambah lagi orangnya ulama, kiai, ditambah lagi orangnya itu lemah lembut kepada seluruh masyarakat, ditambah lagi orangnya selalu merasa pembanyaknya dosa dari orang-orang yang berdosa. Lalu ia bersifat tawadhu. Padahal raja ini berada di dalam satu negeri yang jauh daripada engkau. Adapun yang satunya, engkau mendengar kabar ada raja yang zalim
maksudnya tidak adil. Selain daripada zalim tidak adil, lagi bersifat angkuh dan sombong. Selain daripada itu ditambah lagi dengan pekerjaannya selalu maksiat. Ditambah lagi dengan tidak ada bersifat sopan santun. Sedangkan raja ini berada di dalam satu negara yang jauh daripada engkau. Maka karena mendengar dua raja itu yang berlainan sifatnya, hati engkau itu cinta kepada yang pertama tadi. Dan marah kepada yang kedua tadi. Padahal tidak ada hubungan yang berdua itu terhadap engkau. Yang dahulu tidak ada memberi apa-apa lawan ikam. Nang Dudi ini kadang mengganggu jualan ikam. Cuma hati ikam tu mendengar kabar nang ini bagus lalu ketujuh, nang itu kada bagus lalu kada ketujuh. Nah ini ngarannya cinta karena orangnya itu adalah bagus pada dirinya sendiri aja. Bukan ada hubungan kebagusannya itu kepada engkau. Wa hadza aidan yaqtadi hubballahi ta'ala. Nah ini pun kalau kita pikirkan tidak ada yang mempunyai sifat demikian, hanya zat Allah Ta'ala sahaja. Jadi sudah 3 sebab cinta, namun habisannya itu adalah jatuh kepada Allah juga. Sama ada seseorang cinta kepada dirinya, sama ada orang itu cinta kepada orang yang berbuat baik kepadanya, sama ada orang itu cinta karena seseorang yang hanya berbuat baik kepada dirinya sendiri, tidak ada hubungan kepada engkau. Tiga-tiganya ini semuanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nang sebenarnya, nang sepatutnya, nang sekana-kananya, cinta itu hendaklah kita tambusakan, sampaikan, sampaikan kepada nang bujur-bujur dicintai, yaitu zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal yaqtadi alla yuhibba ghairahu aslan. Malahan yang ketiga ini menuntut bahwa tidak ada lagi cinta itu kepada yang lain daripada Allah. Karena pada hakikatnya yang berbuat baik itu kepada dirinya sendiri atau kepada orang lain hanya Allah saja. Dan kalau Allah berbuat baik kepada dirinya sendiri, itu mudah aja dimengerti. Ya kan? Nah, kalau Allah berbuat baik kepada orang lain, itu berarti Allah berbuat baik kepada dirinya juga. Macam apa jalannya? Nah, jalannya karena orang yang lain daripada Allah itu adalah miliknya juga. Ya kan? Miliknya juga. Nah, disinilah letaknya iman, yaitu mencintai Allah lebih daripada mencintai yang lainnya.
Samunyaan ini mahajatakan kepada akal. Akal nang berpikir ke bidang sini. Akal memikirkan bahwa aku ini adalah seseorang. Dan aku ini diulah oleh Tuhan. Akal kan berpikir tak? Memikirkan awak ini nah Tuhan nang maulah. Kemudian Tuhan maulah awak pun ini ada hikmahnya. Hikmahnya bahwa diriku ini, zatku ini sebagai kenyataan bagi zatnya, atau wujudku ini sebagai kenyataan bagi wujudnya. Ini hikmahnya nih, hikmahnya awal. Kemudian sifat 7 nang baharu nang ada di kaya aku, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam nang baharu nih. Ini nang 7 ini sebagai mazhar atau kenyataan bagi sifat nang kodim yang disebut sifat ma'ani nang ada pada zat Allah Ta'ala. Nomor 3 bahwa namaku nang baharun ini si asibine adalah sebagai kenyataan bagi nama Allah yang kodim itu. Nang keempat bahwa tingkah lakuku ini, garak dan diam ini adalah sebagai tanda atau kenyataan bagi af'alnya Allah Ta'ala. Dalilnya walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Sab'an minal mathani qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Wal qur'anal azim yaitu wujud. Jadi bintang 8 yang ada di kaya kita ini baru, tetapi menjadi bukti bagi nang 8 nang qadim. Itu diantara hikmahnya Tuhan menjadikan diri kita ini. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi segala macam kenyamanan kepada kita. Panca indera, mata melihat, telinga mendengar, hidung mencium, muntung merasa, ya kan? Merasa makanan-makanan itu. Mbak itu tangan menyentuh batis berjalan. Kemudian Tuhan lagi memberi kita untuk keselamatan diri kita. Seperti diadakannya alat supaya kita jangan kena hujan, jangan kena panas. Diadakannya alat waktu musim panas supaya kita merasa jangan kepanasan. Musim dingin diadakannya alat supaya kita jangan kedinginan. Diulahakannya pulang untuk dawamul wujud supaya kita ini lawas adanya, awit hidup, yaitu daripada makanan dan minuman nang mengandung gizi ujar urang sakarang untuk kekuatan badan. Dan makanan minuman itu Allah Ta'ala menjadikan kada semacam aja berwarna-warna supaya jangan dulak. Lamun hintalu katia hintalu juga sampai 4 bulan lain suara kita. Nah itu lain juga. Uja urang bahari sangau. Ada ayam, ada intalunya.
Intalun ini pulang Tuhan menjadikan macam-macam alat, bisa disanga, bisa dijarang, bisa diulah mata sapi, bisa diulah napa nang babawang tah. Napa ngaranna? Intalu badadar. Nah. Kenapa jadi bermacam-macam supaya jangan dulak. Lamunnya dulak kada mau makan laginya, munnya kada mau makan lama uratnya, mun kada lama lamunnya lama uratnya bisa segaring, lamunnya garing lalu kada selamat teh. Iya kalau? Hah? Nah, diulahakannya pulang nang pinata masam-masam, tapadas-padas, tamasin-masin. Mbahnya temakan sin samsindas masam masin padas lalu tebuka liur. Nah pangarannya pencok. Ngo uja orang bahari demen tapi mau makan dia bau mau mencok. Munnya habis sepiring poncoknya ngawam ngarannya sudah makan. Sepiring itu pangtalah. Pembuka liur aja. Diulahkan Tuhan itu untuk dawa mewujud supaya kita ini awit hidup. Itu namanya ihsan. Nang dahulu tadi diri kita, ada nang ini ihsannya Allah, ya kan? Sedangkan diri kita tadi nang menjadikannya Allah. Mestinya kita ini inggan awak aja dulu, cinta kita itu mesti ke Tuhan. Ditambah pulang lawan kebaikan Tuhan tadi lawan kita nang kedua, penyebab nang kedua bertambah cintanya lawan Tuhan. Tambah pulang sebab nang ketiga, yaitu bahwa Tuhan itu memang zatnya itu sudah bersifat baik, ya kan? Sudah bersifat elok. Ini yang kita bicarakan yang ketiga ini. Jadi kalau sudah demikian, masih juga lagi kita ini tersalah maandak cinta. Dasar akal kita kalau berjalan ngarannya. Artinya pikiran kita itu banyak tak lain. Banyak tak lain. Kada sampai berpikir tuh kada sampai ngarannya. Nah, Mbah macam apa? Maksud kada sampai macam apa? Ya masing-masing ya. Mun hendak rasa indah sampai tanah kesal saja, mun hendak sampai gunakan akal pikiran. Waktunya sama aja diberi Tuhan 24 jam mulai bahari sampai kiamat. Kada berubah sehari semalam 24 jam itu. Tinggal lagi berapa kita itu mengisi waktu nang diisi untuk tafakur tadi. Akal kita tadi berpikir memikirkan pertama keadaan terjadinya diri kita serta hikmahnya. Nang kedua kebaikan Allah nang kada kau dihitung lawan kita. Nang ketiga bahwa Allah itu memang orangnya baik. Lalu di hati itu kaganangan terus lawan Tuhan. Nah kaganangan ini bahasa Banjar. Kalau bahasa Arabnya musyahadah. Jadi kalau ditakuni atau membaca musyahadah itu maknanya kegandangan. Nang jadi kegandangan tak ada pang dulu sebabnya, iya kan?
supaya paham bener aja ini supaya paham. Urang bisi abahnya mati, lalu abahnya ini meninggal di rumah sebuah. Si anak ini limbahnya melihat rumah itu, mata nih ke rumah, hatinya keganangan lawan arwah bapak. Ngarannya rumah itu kenangan seorang bapak terhadap anaknya. Minta. Jadi mata ke rumah, hati mengganang nang ampunnya rumah. Jelas saja kan? Nang kaya itulah apabila kita melihat akan gerak dan diam, ingat kepada nang maulah gerak dan diam itu. Masuk ke dalam ibadah sembahyang. Sembahyang itu isinya gerak dan diam. Hanya dua itu aja. Kalau gerak itu di lidah, ngarannya rukun qauli, yaitu rukun bacaan. Ya kan? Lamunnya nang sunat, ngarannya bacaan nang sunat. Adapun niat itu geretek hati. Kalau geretek itu kan garak juga, hati anda bergerak ya. Nah ya kalau, nah ada hendak makan roti bersama. Nah, jadi garak juga namanya, niatnya ini garak juga cuma anda kali hati. Nang ketiga adalah diam, yaitu tumak ninah. Jadi lamun minto niat tumak ninah lawan bacaan. Ini semuanyaan ini terbagi kepada dua aja, yaitu garak dan diam. Kita bahari belajar sifat 20, garak dan diam silih berganti. Apabila ada garak, si diam tadi hilang. Apabila timbul diam, garak itu hilang. Lamun bisa ganti-gantian ini, ngarannya baharu. Apabila baharu, ada tuh nang baharu apa? Iya kan? Nah, al-alam hadithun. Asalnya dulu al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Natijahnya al-alam hadithun. Tiap-tiap yang baharu la budda lahu min muhaddithin. Artinya ada nama baharu. Wa huwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di dalam sembahyang tadi kita melihat gerak dan diam, sampaikan penglihatan itu tadi sampai kepada nang maulah gerak dan diam itu tadi. Lamun bangsa muntung kita bagarak sorongonan, coba lihati orang yang sudah meninggal dunia tak? Muntungnya ada lagi? Ada. Awalnya berpandar. Nah, matanya ada kakak-kakak? Ada. Melihatlah. Telinganya bang? Ada. Dengarlah. Batisnya bang? Ada. Awalnya berjalan. Tangannya adalah? Ada. Awalnya berjejapnya? Hah? Hatinya ada kalau? Adalah berkehendak. Ada lagi. Kepalanya ada kalau? Kepala, lingkungan kepalanya. Berdahulu kita mandi itu di kepala. Ya kalau, nah ilmunya di mana? Jangankan mati, perhatian mengantuk aja ditakuni masalah ada kon jawab. Takuni masalah ada kon jawab, apalagi mati. Jangankan mati,
guring aja ini orang teh alim benar guring takuni masalah kada kawan jangan menjawab sih bapandar gin kada kawan sih jangan menjawab masalah mujurakan tapi jangan ada kawan rahat guring ya kah. Nah itu jelas bahwasanya Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun itu jelas. Nah ini samunyaannya ini mahajatakan ada waktu nang kita kosongi kemudian kita isi untuk memikirkan diri kita dan memikirkan hikmah diri dan memikirkan kenyamanan yang dikirim Tuhan pada sing ampihan pada sing putusan kayak kita ini dan memikirkan kalau nangka itu Allah Ta'ala itu orangnya buat baik banget. Nah lalu hasilnya kagadangan lawan Siti